Aku anak nasi korean ama baba kore. Nene ba ama baba kerenya. Aku ini asalan jadi nirak nak mako. Ya pang bol te ko sepa. Bo hai srai ka hama student drawing lai thawai man chi bin khai mane ang no muk ti kalayo aba hai asa ka ham gai bo pori tong mane o speaking je o duri bahar nang bus ke bahar man 100 bar moton bo bahar man ai Saisto ka e hamta. e aba hai ke bahar ngai tabu le bon ang am te hake sin no ngai karon chung school of hage ngai boro wai chung poribar ka sang thang boro wai e bus hai ke sin no aba hai e Semua kata payak semua ya nasi ni. Anas naik pia bono naik pia ke dukong mana. Sang phailajak sini kukui khumbar jomate ano nainani bagai inke belai satong tini inke haipana kok kore norok tani Facebook page yakha YouTube post khlaijak no khana sini kukui khumjar jomatia bo 5 বছর jasiko bini tamjani bemar angkha yakung joto pholi tongkha bwsak pholi tongkha nokhong belai sugya aboni bagai borok doctor rogo thangma laijaya belai bipodong tongkha hanai khoroksa kuya no sahor mani aboni bagai tini jora mankha sang phailakya sang tabok thangai buji nainai bahai tamo belai no khungsu gya belai khairok ma sincha pori na pori mano na school thang mano haino thongaro pok pok klai tongkha amo hai condition hunai khanaoi sing tongoi maya tini hain hai phailakya tesiu student ja srairok bongni future sanamnani school thangnani porinani nango aboni bagai aba hai bororokno aba hai srairokno hingkai belaikhe chobanani nango ta srairok sini future abono sing tabuk thangnainai bongni kami hingkai yang thango manik bazar mo hingkai telamura area ta hingkai bongni hingkai yang töyongkha kami data mujani töyongkha kami no hingkai sing tabuk thang nailainai oh lama koi baralai thas ya hamaba ayang soja thanga yang soja thana ta e orobos sangno na singso ka thase tora khana thangmasna sol thana ro belai bejalta nai oh hai condition sini ekla ma töyongkha kami na hingkai sing tabuk thanglai tongo töyongkha kami rogani Facebook page rok nokbai khana sini kukui khumjar jomati asenale khumbarti jomatia 5 বছর takoi 12 বছর class 5 o pori tongo hingkai sing tabuk thanglai tongkha o lama amde khasarija rok koya bai malaikha bo hingkai bini teacher bono singno inform khai sing tabuk thanglai tongo lama ekdam hamya tam sanai naidibo hai lama boni no kinar gora khajak kinar tesa thanglai ma tong hingkai bongni kono nejosho lama sikri nalai belai bipod no 어서 저러 서가자 이거 나가 마시는 거나 하나
Nah di condition laman himka 20 minit cek himka na ma tahu kan si sogo aku yang ku ya tahu lengjak sini betul berai borok himka nah ibe di sini Tiprasa rok ni hamsai lama rok bom hai tahu kok ni kok passion kutul maya thongarok laijak hingke bahige telang nai ba balai telang na sara wai ngote kuno kok kore tahu kai sang seleng tongsu 20-25 menit 30 menit ni lama ngana mo aro bike ka boy sang tahu himlai tong ngoro le sok pa kya leng soka sini khumbarti jomati asong no sang sok pa kya belai haksal homa nge sing tahu buji nai lai nai bo mo hai bemar khana ma to basai miya hasu goi rok sim ma to kutul mayang tong ha belai pholi wi abono belai wana ma sinchang tong la yang khor maya na hu nge sang nugoi man khasi ne kukui belai kos tong to na ko ba sai man ang ya no ne mong ta no khumbarti jomati ane ne boyas basa 12 বছর না নব্বই ক্লাসে পড়ি তো মানে ফাইভ তারপর বলতে কষ্ট তো না হিমায়া বিশিং বলতে ইয়দা ইয়ক সাদা সাদা মঙ্কিদা সালা কষ্ট বিশিং দনব বহুত সাওয়া বিসমাল সাসা yakung robon sokana yakung tu no em kalau na ya ya tong betul dok no yakung phat lo betul hayo kop tu hayo na yakung emon tori tong mai khono sana selap ka kabinan ya yakung lo to poli tong mai boto agya se tori ana ble je photo no ma to kerama se ngai tabok ngai ngini boys bai masang ya hai tong ha belai pholi wi belai khai op ma sincha ngai te tam tam bokro rok sa sa bokro bo sa kau bwsa hakim boleh kau rok sa ka khada klai doi kau bwsa paya ok sama paya ta doi na cái bài sai khna re cái nên sarai bo mo hai ka mo hai ka ki sapulan sini sama sai khna re kau lani sini school thang shonibar bisa kalau khaim nem te mane Tal- bosor da kha kha bosor kana hata po asin sok hake bosor se kana nai pas wa yagaran jimin kesi makhang to khlai ya thai bu yagaran ta ka to apu bu gorong phajala ha hi bai tro tolani khumati sikla pa ha pai ha salai to din si ma ha to tor man no we sikla soka nai tong lai ta ya thai rogi si rok se dai ma se na pal semaru ya ka bolo kha kon maru ya je rogi sen khenu wa kina kan nge boro boro phono kadra ro phiri bo kaisa phurmani hai thui kor kan nai ja cost ong ja hamle yang hing gari bo cost ong ja ngu mo kaisa boro boro phono ka tela mora phiri bo kaisa phono lang thanga ro kaisa nge
Dokter cũng sai đã con tôi rồi cũng sai sai rồi thấy mình gì bị có tươi đi hư ta rồi gì đó lang này nên nó từ lang lăng mà nè tao sẽ rồi nè giờ rồi cái phone nó khác giờ rồi cái răng cái này rồi rồi thằng lại mà lại giờ cái nó có sự nó người ta tam cost nó rất bảo con tôi bức ха로 와서 그 bức ха로 사자고 신경 사자고 야 대통령 사자고 không sao ra còn giờ rồi nè 아 tin xin cái cho mà rồi cái sai giảm ăn mày rồi sai giảm ăn bisa masa sabu cái ya sai sudah sai mà người ta có hiếm rồi cái stammer liền đó nata sungguh satu kone meter ke người school thằng Malia nó rồi Malia bisa khai trong hàng cái đó thằng ấy khai Malia hàng cái ore mu juga masih jadi si bana jama sungso là pori nó musung lo na Belaikhe người có con pori nó đóng musung pori nó musung sốt trong hàng nào school thằng nó musung khai nên đó lâu vậy thằng nó musung khai na kai ani besanung sana musu an rumah lian bang ni rumah ko bu ma hamre nó musung ta cái gì này ke bono doctor tulang ni haru lo pai pai jadi yang mau ang ni khom sa sa sekali ka ang ko ada lang ni sekali an ama baba bekere nên bà nó bà cái này aku ni sasaran ni asalan jadi ni dak nak ma ko ya phang bol te cũng sẽ Belai dukhan ang ka kebo mane soba man nai jada ma hai kuno jati guste kare kulab song 6,230 ka bala kulab guru sekarang ya bot rong bai lai so lai la ha uang masa pa lagi po masa pa lagi pai bela ha agi bahaya hamya ko na pula to tani nogra di kita lang phika kala ko tharot lang kha hamya ko ya na te si pare ui pai to se bare suba baji nai di bini ya ro puli to se puli jak bini basa bini phi ko kha to tara ya ko to sai se la ko ya ro sa sam te chao I guess the keram tong mata na to mo khan belai keram tong ma na ai ta ko bo hai ko ko nang sini Tiprasa kha ganang maya ganang rok bai nang soba jak na damuso nang hamna damuso musuh ore na muso kala kok sana ni kosto da na ramat amma tha tuh ore kok se pazo jayang ka ka ham isu kemai dok sam mai rok sai da man kisah sam kisa sai mana na ngin belai ka hamna muso jak so ka na tabo Aste kai angbo mane training kalai tong do 2 bosor ni mane ani training ang out training khai ma tong kya ang asu school regular phai ma le ya ngai ang pai kha phai kya ang khepe wo bono khos khai pe kya khumbar tang school phai ya ngai bin manai chau mem nin sai si tor tong kha mung ko le bai le nin sai si tor tong kha mem ni chau ngai bina ba hamya ko da ne ang sungka ngai sung bo school phai ma ba sung log loge phai mangra ya dibor kiring rok ne phai mangra le ngai sung ane staff bai taimasa in chini in charge sumitra madam bai salakya hangina le no salsa ne salakya ngai ang bo usuk ngono hne ang mane wan sugya in wan sug ma ya sug ngono hne ngai bo bai kene phai nai phekya nu kha bono ma hai bo sung no khai no kap choka chung bo ma kap kha aba hai ngai nu ang nu goi tong simalia asaka mayang mani bono ang wan suka ang darale khaganang mayang bo jotono no subao
आं दारानो कल मा खायग्रासो नाय हिने आं एरपरे दारानो हि साहा कता बाहाय कल खायो ओमफ्राय बनो जोंका ननो जों जे मानतै जोंबो जेने आयस अंगरावबो टिचारावनोबो जे मानतै खक्सा खंनै पानंथु जवा बायदि हिने सावनो ने आं वान सका हिरि बरिखा एमने कोइनो दं लाइफ जाबायो जेरिनाय खागोनां माया गोनां रिवैनो दं हायफाना आं ताइसा कक सापेरो जे चिनि तिप्रासा दादा यं माने दारा बासै जतनो मोनाय कुकुई जतनो साव borok mane bo haisrai kahama student drawing lai thogbai manchi bin khai mane ang nugui mukti kalayo abo hai asa kaham gai bo pori tongone o speaking je o duri bahar jang bwsa kai bahar man 100 bar moton bo bahar man ai abo hai ke bahar ngai tabu le bona ang amte heke sin nugu ngai karon jong school phage ngai borok bai jong poribar kaisa ang thang borok bai bwsa hai ke sin nugu abo hai serap jani bagi phano 2 3 4 घन्टा 5 घन्टा ni bagi phano जों phai borok bai tonglayo ongkolayo phoronglayo joto kok share khailayo nogo tamong joto na ngai tabuk bono phai me hi nukha ngai ang abon bagi nang sao ma nai phai kya bono nukha ang daran kok sar kha iko pha phai kya daran bang belai belai pipeline hambai mariwo obo hai situation no mane jisga bono sin tiprasa khagana joto takoktai buko khumbarno chobanan baga ang joto non koi jao khulumui koi jao jisga hamnan bagai ang nui khata madam bokhai koya sahar bini student non nugui khair jagai tongmaya student ni sama bono bo jara Belaikhe hambai sahar mani bagai belai mukti kalai kha bo nugui hamdina musunga ang dati no bono abo hai nansini Tiprasa rokno saka koya na student no sobau coba banyan baga ang joto no khako ever khabai khobai ken koi jao jisga pan kolomja kha khulumbayo khagana maya gana ru aku khorong no ani bo phai an bo prarong ni bo sa je an no ma stop ga bo जों bo kha tong phai ak su maya na si ang nas nai phe bo no nai phe ke du khong wo ne lagi ke mana an no ko man si aro dan to la wo no sanam sugya bin khobor no abo no Tiprasa sini Tiprasa rang no ta khobu khong na ang muta aken ma ko bo no no bo belai na hambai mari wo no जों kontra khane bo ase chi ang ka jono phonore nai bo kere ka ba saharo la malai jaya ab no kha ganang maya ganang nung phai ma belai belai nan bo hambai mari wo te Tiprasa rang no bo joto no ko bo yong sana hamdi namba ko chung joto no sakthar bai jati ne Belaikhe dukhon angkha joto ro kablaijak je joto kok sanai rok joto mukti helaijak belai dukhon ango hai jora rok asak sarai ka hama tongmani abono haino hai sanai phaide joto no nangbo kholomjao rokno chini kukui khumbarti jomati ani bagai phaide sang sobalai na ani ngai rokno koyo te borokni nukhong nengebo rokno koijao je mantei je suktei jani jani je pharite sang sobalai na phaide amo hai belai serious bemar rokno rogi rokno hongkai sang belai sobana nang bo belai hamnani musungjak tongkha na kukui gel joto saka bini t-shirt tongo bini ama bini yong joto bini bagai joto no koi kha phaide abono sangje man sak sobalai na ote bini account la tong ufo bini ama songni bokurnya ufo kirai bongni no khongo khorok sapana se account kirai okay nai nai sirita bomo hai phaide abono sang je mantei sobalai ne angani gp number scanner e nai rok je man sagani yang ti phano borok no soba baidi tei bini teacher ni bang number e rebana norok bini yakti soba jabai dita no bo phabo na thong
ya bo phabo na thongja laba rawi sajajau ingke bo ma baba haino samung khlai sajau aboni bagai borok hamkai doctor phonoklai maya hanglai tongkhata ingke omo haike mang toni khai to borok hamnai ba tei bosi bari nai nogo lai tongkhangkai abono belaikhe dokhan angkha belaikhe khairoka ingke jeman sak bini logi tonglayana faidi ingke kukunyang tawana dido sang nini logi tongnai nono doctor rok phonok lainai nang hamoi tesa pori manai tado